Kok Papa bisa ditahan sih tadi? Enggak, ini cuma Tadi berantem sama dia, dia. Iya. Berantem sama dia. Berantem. Parah banget sih. Bukan, ini cuma Ini miskomunikasi. yang masukin papa kamu ke penjara ya. Emang Papa saya salah apa? Papa kamu nggak salah. Terus? Papa kamu nggak salah. Aduh, kamu yang salah nongol tiba-tiba di hati aku. Iya. Bang nengok dong bang, nengok. Enggak pengen gua. Apa sih lu? Nyopet tuh ya, nyopet. Nyopet lagi. Polisi nyopet. Siapa yang ngajak berantem, Pak? Hah? Emang siapa yang ngajak berantem? Gak ada yang ngajak berantem, Tia. Jadi kebetulan tadi Papi, Papa atau Papi? Papa. Papa tuh sebenarnya sempet nawarin parfum, cuma saya Kak, maksudnya datang ke sini apa ngomong kalau misalkan aku udah nyelamatin Papa, terus mau dijodohin ke kamu. Aku bilang aku Enggak mau. Deketin bukan bang, mau, deketin dong. Ngomong laki-laki tuh Hah, lu uka aku, uka aku. Nggak doyan gua, lu.